Fla-m di undi A terra bonita que não se confunde Cheio de sofrimento A vida precoce crescendo com o tempo Maleca minha terra Que nunca me esqueço nem com amnésia Pode ter roda para o mundo inteiro Minha terra mas sabe com tudo pobreza Qual é, meninas? Vídeo sobre produto. Se bu gosta di kes tema li, pode bata, dexa bu like li dibaxu antes bu skese. Ano sa ta kaba, nton ten ki trazeba nhos os melhores do ano. Como principal foco di canal sempre foi cabelo, nada midjor ki mostraba nhos kal ki é kes produtos ki más N curti uza es ano. Pa ken ki é novu li na canal ki ka sabe, nha tipo di cabelo é tipo 3, um cacho ka mutu fitxadu, ka mutu abertu, mistura di 3B y 3C. Kes produtos ki N sabe N fla bazikamenti era pa faze un rotina kapilar interu, nton nada midjor ki kumesa pa kel primeru pasu di un rotina kapilar konpletu ki é umetason. Umetason, pa ken ka sabe, dja izisti un vídeo li na kanal. Nton é bazikamenti un nutrison ki fiu ta resebe y óliu ki más N kurti faze ku el es anu, kel prusesu la é óliu di amla. Minis, óliu di amla é un óliu indianu, e acho ki é ka 100% puru, pamodi nu kustuma tenta sertifika kel kuza la mi ku nha amiga Sofia y nu txiga konkluzon ma no. E ta fla ma é un óliu pa krisimentu y fortalesimentu di fius, pamodi ta kontén tanbe vitamina C ki é pa previni keda, tudu kuzas ki ta fortalese kabelu. Y tanbe ten vitamina A y B ki é pa stimula krisimentu. Ami N xinti ma nha fiu ta fika más nutridu, más forti y prinsipalmenti más brilhozu. Ago, un pergunta ki N ta resebe txeu aserka del é en relason a krisimentu. Ma minis, ami N ka sabe si mi ki ka ta mutu kel foku la di krisimentu di kabelu, pamodi nha kabelu tipu ki ten un tamanhu más o ménus predifinidu y mi tanbe nunka da-l xansi di fika más grandi. Nton, en relason a krisimentu, N ka para pa N persebe si ta rezulta komu un produtu pa krisimentu spesifikamenti ou nau. Ma pa un bon umetason, nutri fiu, privini keda, fortalesimentu di fius y muitu brilhu, top! Prósimu pasu di un rotina kapilar, lava kabelu. Minis, xanpô y kondisionador. É si, duranti 6 mês N uza un, duranti kel otu 6 mês N uza otu. Primeru é konjuntu Novex bomba di kafé. Gente, maravilhoso. Acho ki N kustuma uza na un vídeo di transa ki é kantu N kunpraba y tanbe na un vídeo di rotina kapilar pa dias frius ki já agora nhos pode kumesa torna uza pamodi ten un frio. Nha ten kafé, sima N fla, sima propi nomi ta fla, y tanbe óliu di rísinu. Nton, el ta foka txeu na kel parti di krisimentu, sima N fla nhos, ma ami u faktu di ser di kafé y éra lansamentu, N gosta di testa produtus novu, N kunpra-l. Maravilhozu! Gentis, xanpô na óra di lava, apezar di el ta kontén sulfatu, N ka ta xinti ta raseka-m kabelu. Y si kondisionador ten un emoliénsia. Di otu mundu. Nton é un linha top ki bali pena testa. Kel otu disidi testa sal online, kerijinhu di tudu, justamente na Cabo Verde binha so produtu di sal online. Karu. Kunpra na nha revendedora kerida Sonia, beju Sonia. Txoma SOS bomba di vitaminas. E ta fala spluzão di kresimentu konprovadu em 15 dias. Ma mas un bes N ta torna fla nhos, tantu en relason a kel bomba di kafé di Novex, Komu em relason a keli parti la nka mutu liga, axu ki foi un bokadinhu visível mo si nha kabelu kria txeu es anu. Ta kontenti, pera mo é txeu kuza. Whey protein, vitamina A, óleo di rísinu, D-pantenol y biotina, gente, muita koisa bon pa kabelu realmenti ki ta da pa fortifika fius. Nton, axu ki bali pena testa y midjor di tudu ki sempri nta prokura na xampu y kondisionador Pa ka gridi kabelu duranti limpeza. Kondisionador ta fla la emoliência y sin konprovei muita emoliência. Top! Nton N ta konselha nhos a sprimenta kes 2 xanpô y kondisionador la ki axu nhos ka ta rapende. Máscara di tratamentu di kel di skala li, amidu di milhu, ten resenha konpletu li na kanal, N ta dexa link na deskrison, ok? Prósimu pasu di rotina, nha priferidu, finalizason. Gente, finalizason é un parti muitu inpurtanti pa mi pamodi nada é midjor ki bu uza un kremi top ki ta da-u várius day afters. Kes kremi ki más N kurti é di un marka ki nhos ka mutu konxe pamodi N txiga di sprimenta-l na Purtugal. El ta bendedu na supermerkadus Pingo Doce, el txoma Bonte, N ka sai si si ki ta prununsiadu. É di mel. Minis, kel kremi é ka kel kremi uma pizadu nen ka kel kremi levi. Ma o facto di ten kel mel na el, e ta kaba pa da-u un brilhu na kabelu inkrivel. I era un euro i 99, ou seja, baratu i bon, ki é un kuza ki N gosta txeu na produtu. N kaba dipôs pa testa si maskara tanbê, ki é maravilhozu. Nton, kel é un di kes kremi ki N uza duranti monti ténpu, ku kel frasku era grandi. Ten resenha konpletu li na kanal, N ta dexa tudu kes vídiu ki N mensiona, N ta dexa li dibaxu pa nhos ba txeka, ok? Kremi foi kel-li. N sta ku kuza di viajen. Eskala di babosa, gente. Kel kremi li surprende-m pa puzitiva. Pesoas, nhos para, nhos obi, minis ki ta uza kremi ku testura más grós ki ten prekonseitu ku kremi ki ten testura levi. Minis, ami sénpri nha kabelu ta da más ku kremi di testura pizadu, pamodi realmenti el ta aguenta más day after, nu ka pode fuji di kel-la. Má, kel kremi li é ka mo agu. Ma tanbê é ka pizadu. É uma levi i é di babosa e ta kontén aloe vera, mantega di karité i de pantenol. Hidratanti, nutritivu kuma ten mantega di karité. Trata os cachos profundamenti. Ba é un kremi hidronutritivu, 100% veganu. Pa mi si ta kre uza senpri produtus veganus, dja fika li más un sujeston. Nton, é un frasku ki ten 250 grama, ma el ta rende, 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 rende. Pur últimu, ki uns anu foi anu ki más N sprimenta kuzas ki bu pode uza djuntu ku kremi. Dá pa sprimenta jel, jelatinas i jeleia. I kel ki más N kurti maravilhozamenti, jeleia di vinagri di masã. Ten reseia li na kanal konpletu di linha maravilhoza ki N uza, grasas a nha tia ki mandaba mi la di Kabu Verdi. É pa tudu tipu di kabelu, é liberadu. Ingredientis, blackberry, ki é amora, vinagri di masã i de panten. Tudu algen ki N konxe ki es sprimenta kurti. Kel kuza duru sima jel i ó bu pô-l nen si é duranti finalizason ô so na ponta, fiksason ki ta kaba pa da na kabelu. Dura munti day after i el ten brilhu i si txeru é maravilhozu. Nton, gostei, amei. Nton é kel-la minis, N ta spera ma nhos gosta. Benvindu tudu algen novu li na kanal. Bo ki inda ka inscritu, ten un boton li di baxu ta skritu inscrever-se, vermelhu, klika la i tudu video ki N ta ben posta li na kanal bu ta resebe, ok? Klika na sininhu au ladu ki bu resebe notifikason di video tudu bes ki entra. Si nhos tiver sujeston di produtus tanbe pa mi, nhos indika-m pamodi N gosta di testa kuzas novu sima nhos sabe. I é isu, bon adventu, bon preparason pa Natal, muita lus non so na nhos kaza en termus materiais, ma tanbe prinsipalmenti dentu nhos kurason. Pa da nhos más klareza na nhos disizons na vida, ok? Profundu. Un beju, nhos fika ku Deus. Txau!